ba sa nang ha anong le ki sama na o tama nang ko bakina na bye bye mana ne ji ko be ga bunya pa na sa na ko na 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 tama na si ba da na ma gang sa me anya mata orang lai chi kai sa nang bog de ka ku be tang ba ni ba ke bog je mangla ka hinga to sama jara ku be ga nang morojat pa ji da ke smai tang le na sa ku be tak no dur ka dur paning ka paning thang na phai ga do kan tak ni do ning sa song ga ku be ang ka a kon ang ku be ni bog de ra to te ne ha do na bising na tama ni na mo pade si mai nang ku gan bor da ta na o sa de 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 tin de ga thula ang ku be ni bog buri de na sa ma do nang nang la sama hanga ga tang me ri ba ang ku ga ni bu ga do ta kai sa ku ke mama na ka aku hasina ai balle balle ai chawa chawa la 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 la